I don't know why for Lagos we still come up, e go be like say person just dey start. I don craze for years. If I greet you, you answer me. Before I fly, come down, come meet you. Eh? Answer me. I no be Larry J, Baba. That boy na craze o. He say he drive go hospital. Dem choose where dem wan go. E get one slang wey dey reign now. We are outside. We are outside. We are outside. One of my friend wey dey shout, "We are outside," he match poison yesterday. He dey inside house now. Listen to me. You no get money, you dey pray for long life. Who want to dey feed you? If you want die, die. No stress us. I dey tell people, hustle o. Hustle make dem no use tinted glass take carry your wife. You come stand on road, dey wave the motor. Say na government official. You no know say na your wife you go so. Listen to me. Any man wey travel out from this country for 10 years, come travel, come back, come speak this English, say there is no place like home. He no bring money. I do tell men, all the men listen to me. When you go woman house, no be every soap wey woman take dey baff, na man take dey baff. I dey beg you. One of my friend wey get house, he say, "Babe, I wan baff." Before the girl go point soap, the girl wan point blue, the guy don carry red. Na so dey wash him mouth. He leave him mouth, he dey wash him forehead. As he wash finish, baff finish, enter sitting room, sit down. E no reach 2 minutes, him mouth start to dey tight. Na joke wey dem dey discuss. You fit just, anybody wey you see wey laugh, ask am why laugh. No ask me question. If you know you have your PVC, please wave. I'm serious. If you have your PVC, just wave. God bless you. I don dey warn people wey dey outside country. You can't be in Canada, US, and you dey tell us about election wey wan happen for this country. Your PVC no dey work on that side. You need to come here, come for the vote. No know how you dey go. So that our mind go rest. Thank God na this year, e no far again. Nigeria bring new money. If you get the old one, no throway am o. Just buy ink, put am on top, na the same money. Nothing wey dey change, nothing. This country dey make me laugh. I don tell people, left for me, I for like make dem vote Aso Rock. Make dem vote the building, make nobody enter. Make that place dey like that for 4 years. They need to fumigate Aso Rock. Things wey don come out there, omo. And I don dey do campaign. This election, make nobody die for anybody. Go there and vote. Go home. God bless you. No die o. No just vote for who you wan vote for. Choose anybody wey you want and vote. Who wan win, make win. Nothing wey dem wan do us pass wetin we don pass through. E get where you go suffer reach, you no go dey fear. I no know wetin you dey fear for. Nothing wey dem wan do us pass wetin we don pass through now. Country wey be say snake swallow that kind money, the snake creep till today, we no see am. Snake creep go Dubai. We dey here wey dem tell us say monkey carry money with two hand. The monkey waka like this. E travel. We never balance last year. Dem say dem use 17.9 billion take clear bush. And I dey come this show, I still see bush. How much dem go take clear Sambisa forest? So nothing wey we dey fear again. Who wan enter, make enter. Make nobody stress us. Na be so two men waka go Ross Bell house. One don marry, the other one never marry. The one wey don marry na first enter inside. The guy enter, he collect section, he come out. He look him friend wey never marry, say, "My brother, I just waste my money for nothing." The one wey never marry say, "My brother, no disturb me, you don do your own. Make I go check my own. If your own no sweet, my own fit sweet." That one enter. Ah! He collect section. As the guy come out, now he look the one wey don marry. Because when that one go collect, that one dey tell am say he just waste money. Say him wife sweet pass that girl. He just waste money for nothing. The one wey never marry enter, collect him own. Look the guy wey don marry, say, "Na truth now you talk." Your wife sweet pass the girl. Last 8 years, how many of una remember Titus? Say Titus sardine, na four fish dey dey inside. You remember? People wey dey front no go understand. Abeg, regular, una understand what I dey talk? God bless you. Una no go understand. Money too much, una no dey chop Titus. No worry, we wey dey chop am no know where we dey. Four fish, na im dey inside last 8 years. Four. Sometimes dem dey do mistake, dem dey put five. The fish dey swell. Sometimes if you open the sardine, fish dey do like this. The fish dey swell up, and the ororo, the oil wey dey inside dey thick. E dey be like stew. I dey lie? Make una answer me na. I dey lie? E dey be like stew. Now the fish chop the fish finish, and go still use am for rice. After 4 years, e dey pain me, let me dey shout. After 4 years, the fish turn to two. Two fish, na im dey inside. Your ororo come dey mix with water. I dey lie? Oh, una no dey answer me. I dey lie? The one wey pain me pass, yesterday when we wan come so far, yesterday, I say make I buy Titus sardine. As I open am, I see crayfish and red oil. Make una make some noise. Bring it down, bring it down, bring it down for the sake of your brothers. Bring it down. Wow, it's good to be here. It's a crazy 2022. It was. I mean, the only good thing that happened in 2022 for me was that I have added weight. Can you see me now? I'm now a lot to take in. I started gym, but I'm not going back. How many of you here are like me? You paid for gym for 1 month. You attended 2 days. Make some noise. Ah, my colleagues are here. Owojono. I'm going to ask musically. Ladies, do you still care about six packs? But do you still care about six pack or six cars? This is now. For the guys that go to the gym, I will sing this. Make some noise if you have a flat tummy. Nobody get flat tummy. No one. Make some noise if you have a big belly. Right, so that's the compound. Make some noise if you wish to have a flat tummy. Somebody say, oh. Make some noise if you just want to live your life. Na belle I get, I no kiss. It was a crazy 2022. They even do Big Brother. Some of us don't know. I don't know say they do Big Brother. It all make Big Brother sweet when they put Portable for the house. Na Portable dey tell Big Brother, Big Brother, what you got to do? If you don't get it, you don't get anybody. You don't get it. Big Brother go say, Portable, are you happy in here? You don't get it. Wahala, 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 wahala. If Bros Akroba invite Portable come this show, he go just tell them, "Ah, you know what? You don't show up, bro. You dey like this, you go even use am sing. You dey like this girl, you dey like this girl, you don't tell me. I don't know wetin I do. I dey baba, you go collect me, sabi, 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 God, I beg you." Portable, the only thing, thank God say Mr. Ayani Mashaun dey here. The only thing wey pain me be say they no carry Portable go America for Headies. Pain me. But no be their fault. If na you dey nominate for that category, you come here, ẹ tó bá fún, ẹni tó pa. You go want to, when people dey call Headies, please take me from the category. Portable is a winner. He's threatening my life. Because they say Portable go. The way Americans dey sing our song now, look at Wizkid. Everybody dey sing, they wan collaborate with us. Everybody dey make sense. Imagine say Portable come go America, he come meet Usher. Usher come say, "Yo, I'm gonna sing a song by the brother I like. His name is Portable." They say, "Who?" "Portable." They say, "What song are you gonna sing?" "Zazo, Zazo." They say, "By who?" "Portable." Imagine Usher dey honour Portable. also Zazu Z. DJ, let's go. Go, hit me. Now. No, no, second one. Bottom. Zazu, authority, Portable, Prado, Because I know the money, my baby say she don't want see me. Say she don't want keep me sound like me, now my baby don't decide to say, and I wait, I want